korte atum aphan nangkehang ateng pen nangtum kevang apot nangtum aphan nangchorolo. Ilitum non apor tongsekot pen kopi athesi press meet kehang nangkok ma pu alamthe non neli nangpaklang-ikpo. Ilitum thekdam longlo, APHLC a-party aphan kedamtang penang an aningkan ahut pen BJP a-party atum APHLC asongja apo atum aphan kachenek kaholo lason dopik khangjanglo. Nangtum la lake theklongbom social media pen ba plangdak kami atum theklongbom. Lake kachobai alam pu kalipinlo lake. Si ningkan throksi APHLC arta nangplenglo. La ningkan throksi angbong APHLC asong atum, asongja apo atum aphan ketheng kechok, a-workers atum ketheng kechok, kether kehap, lapuson dopik khangjanglo. Itum langdam sinang Bithung Rengthama lo. Haladak APHLC a-party atum meeting dolo pulo tangte, a-meeting kedo ahem abang pridun phunpo, plungdun phunpo, kachibhong, kachingchek, lapuson itum theklong. Sitame APHLC asong pen pini arni an la dodun klip lasonsi itum dolo. Athema nelitum amaiphu akehai J I Kathar sir nelitum aphan nangkethan nangkemum ateng ke lapu henlo. Chibhong kachingchek abang avedet nangji. Ingsamjin non-violence pensi itum kengkam chijor nangji. Itum akemang ason paplengvekji pulote itum ingsamjin pensi itum kengkam chijor nangji pusi nelitum aphan nangpere. Rat aphan lasi nangkethan. Laso pen ajoksi ningkan throksi angbong BJP atum along along nelitum aphan nangketengkheng pusitame nelitum dodun klip lasonsi nelitum chechak ding pen dolo. Itum langdam sinang Bithung Rengthama alam ke muhet neli ningjelo. Haladak Bithung Rengthama along inut Dorsing Ingti pu, la nelitum a-workers, Dorson bodi, Dorson Ingti, nelitum a-workers. Alangliphan ke CEM Tuliram Ronghang akehai amatsi, akehai CEM Tuliram Ronghang amatsi damsi aithok tumlo rumtang. Laso alam ke ahok lo, ahem lo amat la. La-an aphi ta nelitum chechakdun ding. Nelitum asar J I Kathar amat ta chechakdun ding. Ningri, alangli ningri ronglo. Kopi apotsi Karbi Anglong an kachineklo ma pusi alangli ningri ronglo. Lapen lason athaksi nelitum thekdam longlo Samson Hanse aphan, alangliphan ta hangdetsi penang an arbulo latum BJP a-workers atum. CEM Tuliram Ronghang katingkhat ateng pen Jim a-party atum. Samson Hanse na penang arbulo thenglo. Laso case non suri bom na. Itum na thekdam longlo. Lason athaksi nelitum APHLC asongja apo spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar, alangliphan sitame campaign ahut, election la MP, recent MP ahut, laso campaign ahut alangliphan tame gari khang cheksi ajithok ingkep loklo, la nelitum la thekdam longlo. Lapu-an aphi ta nelitum chechakdun dinglo. Itum amaiphu chebhong nangne. Bang nangpachebhong nang ta itum chebhong nangne. Itum khei mesen nangji. Khei abang, khei angbong changlo bidet nangji pusi alangli nelitum nangpingkhat atengsi kadokave ta aning kangpikpiklo. Sitame sar aphan aman kipi pen ajok, party aphan aman kipi pen ajok, nelitum dodun kliplo. Lason athaksi dolang, nelitum organizing secretary akehai Kursing Timung aphan sitame ahem pen amatsi othai damjok. Ahem amatsi othai damjoksi alangliphan ketheng kechok lason itum thekdam longlo. Laso case non ta court along suri bomlo. Lason athaksi dothulang, inut Gobinda Rongpi pu alangliphan pondetlo. Konat ne adim, pangthek adim, ne adim pondetsi hadak un-an alangliphan torture lo. Mentally ta alangliphan torture lo, physically ta alangliphan torture lo. Lahai alam itum chinso me, lahai alam itum chethekdam longlo. Kopi apotsi nelitum akhei aphan methang khei angbong le lapu-an kachinek raplo ma. Lapen lason athaksi dolang, nelitum asongja apo atum aphan lason kachinek kaholo. Non abangke, par atum her abangke lake, ilitum asong japolo, Hukum Sing Teron aphan. Alangliphan ta ahem along damsi adap apor, bai throksi malom ahem damsi, hala Mohon Tisso akehai atum, Ronjit Kramsa akehai atum, alangli ri sangho atum, hadak damsi, ahem a-family athengno, osomar atum athengno si, apiso athengno si, Hukum Sing Teron aphan akecheng arpetlo, tenglo, abang arjon sak tekanglo, asomar atum pahangdunjolo. Kopi apotlo lason keklem? Laso question abangke nelitum arju nangkok non. Team Karbi Anglong keja abangphu Ronghang akehai aphan nelitum laso question arju nangkok. Kopi apotlo khei angbong lapu-an kepacharvoji aphan asai keklem rek ke? Ahem aso aphan tame, arloso aphan tame, abang kepholo, ingdoi phitlo pusi nelitum kebirta lo. Kopi apotlo lason keklem? Lasi nelitum ke CEM Tuliram Ronghang akehai aphan kachiningri kangtung abang ke lalo. A-Karbi ta asavet. La asavet a-Karbi si ilitum angbong chetheng chechoklang, chelang-elang pulo tangte, itum akhei aphrang dam unjilang ma? Itum akhei paphrang unjilang ma? Alangliphan CEM kepaman ke rat si kepaman. Ihur isi ke la non APHLC along kedo atum anta alangliphan support lo. Lasi alangliphan sudah CEM nangman, alanglitum nanghai. Tebonta alanglitum keklem kedam kechokche pen apotsi, keklem kedam heno pu ajoksi non ke APHLC along rat aphan sitame neli ning aklong pen akiru pilo nanglitum aphan. Nelitum nangchohang ateng pen nanglitum kevangpo. Kopi pusi nelitum labangso press meet nelitum chohang nangkok ma pu alamthe ke, lake patumi hejong Hukum Sing Teron aphan adap porphai throksi ra minute ingkoi apor malom pini BJP atum kachopangreng agunda atum alanglitum aboha along dam pen katengkheng dam labangso aphuthak si nelitum Women Wing ahin pen sitame lamthe chepaklangdunji aphan si nelitum labangso press meet dolo. Alamthe abang lapu henlo je, pini APHLC along klembangphu bangphi aphan lapuson a-threatening kipi ke lake lam akimi kalilo lake. Aban lo. 2019 ahut pen lapen pini arni apor an sitame APHLC along kachesong abangphu bangphi atum aphan kachinek kaholo asonlo. Lapuson abang ke pini arni an sitame dolang. Labangso ining kejangje lapen ke labangso aning keduk abang ke nelitum ahin pen sitame chepaklang tungduklo. Langdam sinang akehai Tuliram Ronghang alangli rat amei thepi thepi along sitame kai apor sitame ningjever titi. 1986 a-movement ahut ason halabangso ahut khei itum khei isi angbong kachebohong kacharvo ason ke non ke ilitum along ke pado nangnelo pusi alangli pen sitame ningjever titi. Seta thekdamlong. Alangli kaningje abang amatsi pini akam sitame alangli pen amatsi keklemthu lapen kepangchengthu. Lake rat det do-an sitame chinilo lake. Lasi nelitum ahin pen ke ning dukpik. Athe itum langdam sinang aman kedo Sir J I Kathar alangli ke methang akhei aphan lapen inglong akhei aphan kachinghonpik abangphu apotsi alangli ke aning ta dingpik pen apotsi nelitum kadokave aphan sitame ingsamjin pensi nelitum aphan nangjaponbomlo. Anuttin abangphutin sitame ilitum kachesong damji aphan, chedandun doji aphan ke jakong do. Sitame aman kedo Sir J I Kathar alangli ke ingsamjin pen apotsi kachebohong kachehuri abang ke aning hanghe. Lasi chinisi keme pini Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli chinisi keme. Lapuson alangli gunda chupangreng pen Pini khei aphan karjap pithip anokbepo, anokbepi aphan kether kehap abang ke alangli ington serak si kenangpo. Lapen secondly, sopinso aphan alanglitum kedamtang aningkan pen lapusonsi ther hap bomlo, amen sitame nelitum non pu-an sitame record sitame do. Itum aman kedo APHLC along Central Committee Organizing Secretary, Sir Kursing Timung aphan sitame lapusonlo, lapen Welson Timung aphan sitame lapusonlo, lapen spokesperson Sir Angtong T Kathar aphan sitame lapuson alanglitum pasunglo, Lanchot ta kali Budho Killing, lapen ke Samson Karbi Hanse, lapen ke Gobinda Rongpi, alanglitum aphan sitame do-olang, nelitum amen collect damlo pulo tangte puji pulo tangte do-olang. Lasi non akhong abang ke damtanglo, damtanglo, nangtum mo non aphi kevangjilang lapuson nanglitum klemri. Khei angbong kapachebohongji aphan. Lapen ke pinso atum aphan chot kalilo, non alanglitum nangklem thu abang ke so-arlo atum aphan sitame alanglitum non abang kapasungji aphan alangtum kam nangklem tanglo. Kedamtang patumi helo, patumi jong helo, Hukum Sing ahem alanglitum damlo, lapen achor abang sitame alangliphan Hukum Sing aphan ketheng un ahut alang cherapdun un ahut, alangli chor aphan arloso pon sitame alangtum bat besi achethok atum lok pen sengdoi phit. Lapu-an sitame alanglitum klemlo. Lasi neli ahin pen kipuji kangtung abang ke lapusonlo. Emethang akhei along, ba emethang so-arlo atum kejok van kave, bang akhei along ko-an arni kesung kephodun atum, halahai along kerapdunji kalisi. Non abang ke methang akhei, methang asongjir aphan sitame areng agu kepaso angdeng an nanglelo. Lasi labangso aron ateng pen pulo tangte itum langdamlo pulote, according to the BNS, ilitum langdamlo pulo tangte hadak along ketok do, if a person hit a lady with his hand, it would likely fall under section 74. Haladak along ke jongsi pinso atum arloso atum aphan kepapho ba kangdoi ba areng kepaso pulo tangte aron ateng pen BNS section 74 aron ateng pen alanglitum aphan nep ingnang nangji. Lake ko-anlo, akejumne sitame alanglitum ningkan isi alanglitum aphan jail bi nangji. Laso ateng pen nelitum sitame pini labangso press meet pen nelitum demand ingtung. Hukum Sing achor aphan alanglitum arloso pu-an tame a-respect pipesi, pini alangliphan achethok atum lok pen kangdoi lake hinopik akamlo. Lasi immediate hala keklemvek abangphu aphan sitame aron ateng pen la BNS section 74 aron ateng pen alangliphan arrest vek nangji, lahelo nelitum ahin pen ka-demand ke.